Neng sèttong dhisa, tinggallah seorang paruh baya bernama Sirut. Insan sebatang kara yang terpisah dari keluarga, ia memilih tinggal menyendiri di sudut kampung yang tak terdeteksi oleh Google Map. Kampung Sabâ Kolpo, Desa Morleke. È sabbhân arèna, Sirut alako ngoli, ngangko' bhuthok, anangghâlâ, alandhu', jhughân ngarè' rebbhâ kaangghuy sapèna orèng. Kali ini, tim Mata Pena menyempatkan hadir berkunjung ke gubuk kediaman Sirut yang terletak di Desa Morleke. Teh. Kakè, Cong. Iyâ, Teh. Bâdâ apa? Sapèna bâdâ bhâkana, yâ? Oh, iyâ, teppa'na adâ', Cong. Ngarè'aghi, Teh. Iyâ, ngarè'aghi. Kèng jhâ' nyarè'aghi sè rèng-kerrèng, nyarè'aghi sè ru-biru. Yâ? Iyâ, Teh. Iyâ, Cong. Bâdâ. Pèssèna, Teh. Dhâddhi pèssè marèn bilâ marè ngarè' lè bâjârâ bi' engko'. Iyâ. Lè, lakonè ghâllu. Iyâ, dâ' iyâ, Cong, ko' lakon, Cong, bân arè, Cong. Lako ngarè', ngarè'aghi sapèna orèng. Heeh. Iyâ, sambi, iyâ, mon ta' dâ' iyâ engko' ta' ngakan, Cong. Di sini rata-rata orèng petani apa dâ' remma, Pak Sirut? Petani. Petani. Terus Pak Sirut itu ngarè'aghi sapèna sapa? Bâdâ, Cong, sè serrèng rèya langganan ko' bâdâ dinna' nyamana Pak Matinggal. Oh, Pak Matinggal itu kategori kaya apa dâ' remma, Pak? Yâ, kaya, Cong. Oh. Jhâ' rèngan. Andi' kalakowan nyaman, Pak Matinggal dinna'. Oh, iyâ. Bânnya' sapèna. Heeh. Bân malem lakona lako ngèco' sapè. Oh. Termasuk nyaman kèya mon bân malem lako ngèco' sapè. Terus, sapè-sapè tersebut sè ngarè'aghi Pak Sirut. Iyâ. Ah, dengan upah berapa biasanya? 2.000 la, Cong. Biyasana 2.000 engko'. Tim, tolong kertas. Iya. Di tengah pagi yang mataharinya mulai menyengat dâ' remma mardhâ è dâlem tomang, Pak Sirut tetap semangat ta' patah arang. Keringat menetes, aghili dâlâ kèpèk. Tapè Pak Sirut pagghun semangat, makè panas pagghun mangkat untuk mendapatkan uang guna memenuhi kebutuhan hidup berupa makan, ngopi, roko', bân mellè pakèdhân ghâbây nonton channel YouTube Mata Pena. Bingung, rebbhâ pas sakabbhina bi' orèng jhâ' èobu, Cong. Engko' heran, Cong. Arapa rebbhâ ma' pas èobu kabbhi bi' orèng? Jhâ' rèngan sè adhâddhiyâghi rebbhâ, Allah Ta'ala. Èparèpot engko' ngarè' adâmma. Osom lakar è Madhurâ rebbhâ èsabin. Masya Allah, jhâ' rebbhâ lekka bâdâ sè ngobu. Apa polè rèng binè'? Yâ, aslina mellas, Cong, bân arè lako ngarè' engko', Cong. Sampè' èkennèng tang-tanang, Cong. Yâ, rèya pas ta' bisa engko', pas ta' bisa ngefak, Cong, engko', Cong. Coba nyong angko' tanangnga sè èkennèng ngarè', tè. Berarti fungsi dari jari tengah ini sudah nggak ada, nggak bisa ya? Ta' bisa, Cong. Iyâ, iyâ, iyâ. Loh, mè' ta' adârâ, tè, pola rèya sè èkoca' èlo kakèng ta' adârâ. Pola iyâ, Cong, jhâ' ta' adârâ sakalè. Iyâ, iyâ. Setelah dirasa cukup oleh sakarenneng, Sirut langsung molè, ombhâlân la paddhâng è adâ'na mata. Sanget berrâ' parjuwanganna Sirut è dâlem nyokobhi kabhutowanna abâ', sampè' tonju'na èpatadâ'. Sakè' ghâressana, peddhi dâ' remma rèng nèser pas èdina'aghi. Can lagu rowa, lo kakèng ta' adârâ. La marè, Cong. Iyâ, Tè. Toju' ghâllu yâ kopi, Lè. Yâ, roko' ghâllu, Rè. Iyâ, Tè. Sè madhâ' dhâggi', Tè. Iyâ, ta' arapa. Oh, yâ, Rè. Mon sè ngarè' ghuru. 2.000, Tè. Iyâ, Cong. Iyâ, Tè, sakalangkong, Tè. Iyâ, iyâ, iyâ. Dinah engko' dâ' kadâ'. Iyâ, la molèya, iyâ, Tè. Dhâddhi molè engko', Cong, marèna èberri' pèssè jhâ' engko' molè. Ollè pèssè 2.000. Iyâ la, bâk senneng la ollè pèssè 2.000. Niyat èkabelliyâ tang ka'-suka'an, Cong, bi' engko', Cong. Roko' oper tang ka'-suka'an, Cong. Dâpa' è tengnga jhâlân ghi' ta' dâpa' ka toko engko'. Pak, tolong, Pak. Ko' la ta' ngakan seminggu, Pak. Tolong, Pak. Yâ. Yâ, Cong, ta' arapa, Cong. Sakalangkong, ghi, Pak. Sakalangkong sè bânnya', Pak. Ya Allah, ternyata gitu. Sakalangkong, ghi, Pak. Sakalangkong sè bânnya'. Ta' kèng-kennèng tipu engko'. Ghu ta' pas ternyata engko' kèng ètipu, Cong. Pas èpakalowar tana kapan la marè èberri' pèssè, aghellâ'ân nyetir sepeda. Sala engko' sè molè jiyâ, Cong. La kabâdâ'ân lapar, ghi' kennèng tipu orèng, ghi' la jâ-kajâ, Cong. Mellas engko' mon jâ, Cong. Engko' sè molè jârèya ghi' kennèng musibah polè, Cong. Aduh! Tacakcak kadhot-seddhot ali-ali, ro, Cong. Engko' atowat, Cong. Sakèng sakè'na engko' è bâkto jiyâ. Kèng parcoma, Cong, tadâ' orèng nolong sakalè. Sudah terjatuh, tertimpa tangga pula. Begitulah nasib Sirut. Anèng, jhâ' karo seddhot li-ali lekka. Akhèrra, makè la sakè' engko' molè, Cong. Tertatih-tatih sampè' dâpa' ka tang gubuk rèya, Cong. Dina sabbhâr, Pak, yâ. Iyâ, Cong, iyâ, Cong. Terus tinggal di gubuk sini? Iyâ, Cong. Siang hari, siang malam gitu? Astagfirullahaladzim. Sejauh ini Pak Sirut pernah oleh bantuan enjâ'? Berupa bantuan pèssè lah, beras lah, dari pemerintah? Buh, èpèrè-pèrè bantuan dâ' remma, Cong. Jhâ' rèngan KTP bâlâkka engko' ta' andi'. Ah, ini nih masalahnya. Jadi, teman-teman, telah lumrah kita jumpai fenomena yang seperti ini. È bâbâ bânnya' orèng ta' andi', rèken bânnya' orèng mèskèn, ta' ollè bantuan, ya karena mereka tidak tercover di data kependudukan. Seharusnya orang-orang yang terlibat di kepemerintahan harus bisa benar-benar mengawal. Artèna nèser lah orèng-orèng mèskèn kaya Pak Sirut ini, sala la ta' ollè bantuan, pas ghi' ta' èghâbâyyaghi data kependudukan, ta' èghâbâyyaghi KK, ta' èghâbâyyaghi KTP. Memang sejauh ini ta' pernah ada upaya aghâbây, Pak Sirut? Yâ, aghâbâyyâ dâ' remma, jhâ' rèngan ko' ta' tao carana sè aghâbâyyâ, Cong. Jadi, begitulah segelintir cerita hidup dari Pak Sirut, ya. Artèna perlu kita ambil pelajaran lah, bahwa kadang kita melihat orang lain lebih sempurna dari kita, tapi kenyataanna, samporna rè coma bâdâ è orèng. Kasampornaan sejati adalah kasampornaan yang dinikmati. Cuma seperti ini, Pak Sirut, maksud kedatangan kami ke sini, kami kru Mata Pena bergerak dalam misi kemanusiaan, nyaman program Mata Pena Peduli. Jadi, Lu, apa Mata Pena aja, Cong? Mata Pena rè semacam institusi du-leddu kapo. Dhâddhi, kalakowanna ro karo kèng langèng dungingan bi' kopiyân dâ' iyâ bân malem ro. Coma tettep encan sè ghellâ' bergerak di misi kemanusiaan. Coba tim, ambilkan bingkisan untuk Pak Sirut itu. Aduh, berat sekali. Dhâddhi arèya bâdâ bingkisan dâri Mata Pena, Pak Sirut. Mata Pena Peduli. Coma pas penyerahan, engko' butuh dokumentasina, Pak Sirut, yâ? Iyâ, iyâ, Cong. Jhâ' lalu maraja, Cong, anja, Cong. Orèng bânnya' aberri' bantuan ghi' bâdâ dokumentasina apaan. Oh iya. Mai, ayo penyerahan, tim, tolong didokumentasikan ya. Oke. Satu, dua, tiga. Nah, sudah? Sudah. Oh ya, ini ada uang yang nominalnya tidak besar lah ya, cuma insya Allah bisa membantu kebutuhan Pak Sirut setiap hari. Tetap kita berangkat dari program Mata Pena Peduli, Pak Sirut, ya. Tapi dokumentasi dulu uangnya sebesar 5.000 rupiah. Iyâ, Cong, iyâ, Cong. Ya udah. Difoto, tim. Satu, dua, tiga. Cukup. Tolong dari sana. Oh. Dari sana, tim. Siap. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Sudah, Pak Sirut, ya. Aduh, ma' paghâgghâr, Pak. Ini sudah boleh dibuka, Pak Sirut. No, iyâ, Cong. Iya, sudah boleh dibuka. Mikrofonnya biar saya pegang. Ya. Gimana perasaan Pak Sirut dapat bantuan ini? Oh, enggak, dibuka dulu aja lah. Dibuka dulu biar tahu isinya kayak apa. Ya itu, Teh. Sakalangkong, Cong, iyâ, Cong. Iyâ, iyâ, Teh. Sama-sama. Pola rèya sè kocè'è color grading, Cong, iyâ. Iyâ, bânnè color grading. Mon color grading itu kan pewarnaan video di editing. Arèya kolor. Dhâddhi ta' rapet, yâ, makè la kolor bekas, sè penting bermanfaat ka kakè, Teh. Terus ini lagi, ada kaos dalem, Teh. Iyâ, Cong. Iya, sama, juga bekas juga, tapè la lumayan lah dipakai, Teh. La ta' jâng-ojâng, yâ. Heeh. Iyâ, Cong, iyâ, Cong. Sakalangkong, Cong, yâ. Iya. Ya udah, la sambil lalu la anu bi' kakè, Teh, yâ, engko' bân tim kèng marèn langsunga. Gitu. Jadi, seperti ini, teman-teman. Mata Pena sudah berhasil mendatangi kediaman Bapak Sirut. Ini dia rumahnya, sangat miris sekali. Bân alhamdulillah Mata Pena sudah mampu menyalurkan bantuan berupa bantuan kolor, kathok dâlem lah intina ya. Terus kemudian kaos dâlem dan juga uang sebesar 5.000 rupiah. Semoga bantuan ini bermanfaat dan sè palèng semoga, semoga kita teppa' alako kabhâghusân rèya terdokumentasi. Rèng la so-moso masatiya orèng aberri' bantuan èfoto kaadâ'. Dâ' iyâ.